Ken, na? Kde jsi bol, aké to hrmelo? Bicykel máš, no. Kde jsi bola, na jebačke? Nie? Šo ti šije teda? Ja jebačka. Ne, že? Bože, chrán, ty ani piču nemáš. Daj takto hore nohu, pozuj. Tak zapozuj. Ne, tak hore nohu, tak, čil, tak, pozuj. Takto, takto na mňa kuken, takto trošku, no. Tak, kuken, tak, trochu sa...